basi bono omwanchwa omurigereri bwe TV yetu abagusi Global Radio buna botambe lero mambina bekigento ketegesiniga sensemo ya YouTube galia mwanya ko mu react mwa ire birengeri bino mwatanga umuroyo umwana oyo nabwate talent sana na ndengenda muri yo mwana ngatuko kakotera gito kuyayiga katera buyayiga ekarokana ngaka nabwate talent getensinyo mo talent yo mwana kiyasokire ya na intunto konye bisa etoko yesokya bona bona nyako bankomnya ko ika asenka ya yigo toka sensemo ya anyako location igalia sub county ya tutu chaje south na ikirono kire botuko na kwanda mono bibuli baye bante biringa yo mwana kare talent ya ento kuyebisa ngati gato ento kwana nere tunga morona inunge talent ye nero na kijana mbea na kiyoja kwaru kubona Edwin Bosire basi bono mwancho motegereri nero yo mwancho muligereri nero yo myaka irenga igo bwato no nyole bole myaka yawo myaka irenga igo rocho bwato 10 ngoso mole school na kitata koruko Advance Bosire mama lendere Wirikista Kemuma aje woja wasome school Atonga primary school class ya karenga igolea 5 ya soko soma muri mukiuri bwanje tekero mwaruma goche class ime kwago ka kero mwaruma goche class ime ani ko igubuya muri mukiuri bwanje te asa masomo science kenda ngoro nyoto na kama ya buna mwaso ndero ngwande school ngi mwaso malere science ibwanje te deranda sana science musoma science igoronto atena to katera buya tokego kigalia matero kibwanje tengo erore kanisa kwanza haya kanisa perko genda matero kiali bwanje tokotekerra migi migi aba ndirigwa chaite kumanya igoro ya migi ndirigwa chaite kwancho kotero kwa migi ndirigwa chaite ko ligere kotekerra matera migi ngale kayo konyora matera igwatekerra ready mino kanyora watekerra ko se minto ko se mwana mino kotero ngoro kwende kwansi kwa migi manyitero no komo igora tukunelia ya ngoro manyitero ngoro kyo kumanyete kwa eba baligerelianga aiba baligerelianga ndirigwa chaite totekerra kotero kwa eba baligerelianga ngale ilinge kamera gaje ngaro chaite kotero aiba baligerelianga kana tukunelingo asini ni aiba baligerelianga ajaba baligerelianga ena kubuye kandi bana ko chibasongo nchempikie mushi oli ansongo na so kwenyera manyetendo manga bate sikile tane ko sit anga nyetinya buke nyasoyo na yabuye goro bongo no wate mushi onde ngainanga agya konse kerabyango korabuna lero njene gabuya ayano mwana amanji ngebuna kereba mukeira ko sebiringi chizirenge njungo ya kito basakategerera ya bisawa ninki ko atitene dansi mane nyomba ningolete eso ni dek na inde ninki ko sege ebine bikaze njene nduki akarangoro chenko besho tingo kabesangole no nyene suti tokali baba muise ko je tokali baba no raita engega kino raita mbebembembe kwangire mechando kerase ko genda na endoche amakoli menya tankembete kero koruroje kerana ale gwete simina ndale ko senondoje bamura bamina babenga bate bangembe chembe bembembebe omwana lise saboli otongiro katange katari siriwa keran kwande tundo balinga karani bane hoteli koko pima ikona to kolion kwane ndai kwango goita beawa abanje etembero bune ko biyo muskali ayai gongo tongeli tete obo kwansirali ojisokora to bunge nyangya to yege tingene jinti to kali baba moise ko yo to kali baba no raita engina ga kino raita mbembembebe sukago jani ngobet kwango sire bamure anjero bete igogwete mbwata moto moya se birangera lyongete ayango kotogi anjero bete benge kerandi anjero chongete igoriete mego bote bunalite no korobogera ngomate tabio bwate ni alianta geto mwana muyo machano bwisiget to kabali bande be bwatoget ole tabauti amasikani obwate njonsone nkali chwara kata bundi ane mbandole mbande getewa ora anchande na moisora kina yonkunete mbako mo radin samra ko monto munyana minyagya ngako moro to ndang kuire kusire ran koro kie made to kale kerera kali baba mise ko yo kali baba no raita engina ga kino raita ai Wasono mwanchwa omurigereri bwe TV yetu abagusi Global Radio na royo mwamororire mwamwigurire mambira beke gento keriaria mwande bimurigi na moretire na royo mwigure ngana ro monyene okwango na ndo manye to kwao wafikia fikiang
ale kato kuna lingo kidogo uwafiki yangi to ngose mulero mbuyole kuningo kidogo ejire jingondi watakire chikobi ne jingondi ine mekora busabi ne viongozi mekora busaguruliro lie ine mekora busaba takire chikobi ne jingondi moftiri gabakobeke bisuta akabawa bangi na katabulet aka kisungo kabwate asenti bakuyoke viongozi internet karamu e basha munenga set obuko tabwa therapy no yato tigabana lito ko baile lift bakasoke mako isko bagosalit gafumbali ko magara sigati ne chinamba bago sababa choteli ora bomire musto sase go ifaire bago jat pu ejine jingondi abakora wose ejine jingondi koruje ejine jingondi wataki ejikobi ne jingondi ene mekora busabi ne viongozi emekora busa koruliro lie ene mekora busa batakire chikobi ne jingondi akwandikira patawa tipikende ne facha dineri ngaguikatin akwegwe pira kanyara linande ngakaraya satingo koira ne linde edire na rombi medemambi akwana ni ora bugene minyamende simbe agemambe ejuyimbu yande karukende ondita yo maita asibamenye apara yange bonsi ebaba maite sapa konyore ba umire to bando ora bugeno bainogete pu echine jingondi abakora wose chine jingondi gapi chine jingo ndi badagire jikobi ne jingondi ene mekora busabi na viongozi emekora busa koruliro lie ene mekora busa badagire jikobi ne jingondi akago otigete gakaruete rang aravo marunsa kachweli erong ni sabusuta sabete jirana kaveka kansa katarenga nine ekobi tara kuna mache mutiene mobwato gojiboji no oleje agweta njera kwero ko musani namba kavuliza abwate jide obuka to wale siringe msidi ora abginga mutoli ogadi ega ako abana chisoda na chips babe ngalafu basiramis pu ejine jingondi yodakeje ejine jingondi eduine kirotete ko choko monto monene yekirotete koba Musani ogotera matera aria nyasaye ario kugenda kanisa Jumapili musani ogotera matera ngabuna babo migi mose musani ogotera matera oki tera matera ngabuna bami otera matera ngabuna babo migi mwanchwa umurigereri we TV yitu yaba gusi Global Radio umusani ogotera matera ngabuna yabo migi ali mangana ane na mangana ye Edwin Bosire bana bami no baroro mbarenga bale batano nayo monene nayo moke nayo gatatu nayo yo gatano ndio yo gatatu yo mbaro bandi babira bakeba kubwati kurunze basono mwanchwa omo ligereri kwigwereire kwaroreire ekine chinkondi nande gotero konde nkoro manyeti kwa maseno ndi bwensi okukolo gwa babuji tera yo no tera babuji tera ega kijimba bajanyalire nzumbogete ega kijimba bajanyalire ndagete moni chimbe baga kijangoli repi nabeire machoti chanjandi repi chikandiere sutingo chera boko ayame kampote kandia koboko echikoroma chigo uterera mwana go chega chikwere kana kere kone nyomba chikwere kana tara nyore kemoni chigo ntigana ega kichimbe bachanya kemoni tagete kemoni e championi na nya kinde championi amene gyaroni chandegete una moigo asekorasi ega kine kemoni tagete chimbe bachikali simenyata kera chiza iko chintaga tinanya goisi byase ngenjo esabuni na kenyoline chabisete wa ona megi nakinga kora era tendera tichitiri kolya chiko yakabune boda emetega nkobeka chabo kolya chiragero moiri to magani echabise yanga ya magani chikale to bosokunte benche akagenda kamete chembisete ega kichimbe bachanyalire mzumbogete ano montomu asante maite garo nganyoro muroyo kana twakora kagasi tenere iga tukachiesana kidogo ngambekero musiki nganyori ngambekero musiki ego tima idina toheranga ya ningo na kia yoruete family no bwate ndo chakwa haro mwana igemi de family nero ngerango kidogo asa Marieta nje Bosira Alphonse oyo nyakundiare seitere Bonyagatanyi sublocation location Nyakoe Kisi Town district inche no moiboli mwana Edwin no mwana one
bono omwana oroche buna gonya gwekara kariga bango somare na barke rasisano bono buna gonya kubeka musiki bwana abuga na bori gwekarare siko na bokonya na bango iwa gonya gweta etibingana igo nyugo gonya kubwata ke omwana oyo bono kabona ara bomusani bono nyako igo gonya gotera migi oyo kiango ebintu ebinge chimba becho bonse nyoko muburi karo mwana kai ya chimba becho nya gotera bono matesa babo bono nera era ma ete igora kini njona bango muburi wo na bago siaro kogenda bono gachi neri igoro na chiri konyora rende nga konyora marogo boyomo kai nkonyora rende omutangazaji ogocha oja biyaiga ogo introduce buya tinje tiko pinga ko barende ekipawa kio omwana kagwate ekipawa kiaye to komorina na ndo kebisa ko jiande bono rende nabayanya arekana toimoka tinje tiko kana twagenda rende una moigweza mangana ibuna agenda teigo ngagerete nga ninsibogete omwana tigagenda ne school kagenderete sasawa onsi abina maya tutebringa aro yo gatatu timaite nga aiba edwini aro momura ogatatu asaba mura na banyaruka babere mbari korumaega yae na ndembaro babere korumuti yae era aro yo gatatu yo gatigati na aro mugati basi bano omwanchwa omurigerere bwe TV yetu abagusi Global Radio oyare tato mwabo Edwin abosire igabosire limwaigwa oyonere tato mwabo omwana mwarorero bwate talent omwana maete mwana kabwate talent yakegwa ntuke bisa oikatokiorokie eli abantu bonsi bakerore nchino mwana wabagetutu Fidel Somingo mochoge enabagusi Global Radio abagusi Global TV tokonye ngo chitaranda chaito tosirango chitaranda chaito kurwa ase chingongo nye chiense tingo tabangusi yoka chingongo chonsi inye chiense tumirane.